Togotikana nayo mwancho murigereriani gotokoira na se county ya Kisii awase familia ye mukuru ase Kenyoro kia Rioma eyo gotoka se wodi ya Nyakoe ebunke ya Kitutu Chache South nigo egosaba obokonyi korwase montonde bwensi obwatokogania korokuya nabo igo abasamaria baya babe bawesokia na korwa obokonyi eryo gokonya abana babo babere abo babere bakorwara asegeka egento kyaire barabo gotwara oborema bwobongo na barabo babe bakuonia enibo yabo yonsi korende tibarakonyeka omurike ito Lucas Mugaka na twariganire tyoroboty rwa senchira yobwagare Munu muswati estanyera kurwa ase Kenyoro kia Rioma gotoka wodi Nyakoe sublocation ya Bonyagatanyi imeyebunge ya Kitutu cha South nigo na maisugusu magayoko bana bali no barema ase myake menge batali no bakonyi kwatikana mugakabwe yega niga bana baiga baye babere banyata bakubwatania aso kurwara igendo kya mwirte gutumia enibo ya yonsi na konya obolima bwate ilinda bakonye kurende tianyarekana abana bane mbaroro barwarite babere banchandire myake mingi naoni nonyu obolimu bwespi kotema kubakonya yasinyire umwana omanene omoke achage tubwate myake 3 paka bana bwate myaka 13 oyo okabere gabwate myaka 16 nere kurwa chaka ni myake 5 Wano na banchandite igo bulimo na bwate naoni na kuliri kende nkiyo mbwate na chandikire myake mingi sana timbwati mumuro minto inche bwekande abayiboli bane basirite kale bagante binga bagantigande omoke nyeroka ya minte gankini paka bono iga Nabanjande gito ikira iga bana ubanjande saiti bono nkorere serikali enyare gonkonya Omosbati esta yolengina abana batano asibabere babere baguchandeka ase myake menge nigabere atabwatyo morembe asinonyane ndagira akobamo na maliogo atayom asibono nyare akubolia serikali amona bagambibe ensemeiga no musamali onde bwensi anyare akomokonya ekyagera tabwati motu na maega abeire nabane ngakintambe bachande gite barwarite abana bwata bonsi mbatana abarwarite mbabere bono nje naganirie serikali enkonye nyore no endagira bakonyora bali abana barwarite chindume bakugubabere banyarukire baerie timbwati no neryogo bakonyu omo director pension saboke bwelishirika eri mulyo koligereria abantu bali no barema niganyara kubolia abagambi bonsi ase binyoro banyabawika chama tebune chigange na korwa obokonyi Samaritan pension saboke founder ni director site of relief organization risirikali gokonya abantu abwato barema ngwirali bageri bene kokwanera barai message ngotiga asemole tigatote kite responsibility to iruna echamine community na serikali tokore kelike bwenerete gokonya abantu baito sechami Naiko ipotelia TV ya getembe korega ase nkayo Mugaka Richard Maeba amunu musbati estanyaera yegotoka ase Kenyoro kia Rioma kegotoka imeyegwodi ya Nyakoe sublocation ya Bonyagatanyi imeyabunge ya Kitutu Chache South area ne Lucas Mugaka